Чӑваш Ен Ӗҫ министерстви республикӑра водительсем, ҫӗвӗҫсем, сварщиксем, тухтӑрсем, инженерсем ҫителӗксӗр пулнине пӗлтерет. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем те кирлинчен сахалрах. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗнче пулчӗ. Халӑх хуҫалӑхӗнче кирлӗ специалистсене епле хатӗрленипе паллашрӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан шкулсен тӗллевӗ ҫамрӑксен ӑс пухмачне тултарасси ҫеҫ мар, тӗрӗс професси илсе ӗҫ тупма пулӑшасси те. Предприяти ертӳҫисем те студентсемпе час-часах тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем студентсене пулас ӗҫ вырӑнӗсемпе тата хӑйсен предприятийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем хыҫҫӑн чылай студент ӗҫ вырӑнӗ тупатех тесе пӗлтерчӗҫ университет ӗҫченӗсем. Пултаруллӑ студентсемпе тата университет ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксем пирӗн пуянлӑх, республика, хула пуласлӑхӗ вӗсенчен килнине палӑртрӗ. Автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗ йӗркеленнӗренпе 8000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 70 проценчӗ хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Расиль Мухаметов.